쏜살같이 출발한 경주용 자동차. 우렁찬 엔진 소리와 함께 정해진 코스를 박진감 넘치게 내달립니다. Bis 2019 haben wir jedes Jahr ein Verbrennerauto gebaut. Seit 2019 bauen wir keins mehr, da das aktuell leider nicht der Trend dahin geht. Hi, ich bin Tandem Krin, studiere im 8. Semester Wirtschaftsingenieurswesen und mache hier bei Car Racing mit. Das ist unser autonomes Auto aus dem Jahr 22. Das kann komplett autonom fahren, das ist voll elektrisch und selbst gebaut. 공대생들의 손에 의해서 만들어진 자율주행 경주용 전기차라니 그 기술력이 정말 놀랍군요. 전기차의 대중화는 미래를 앞당기는 것처럼 세계 산업의 큰 변화를 이끌고 있습니다. 카를스루해 공과대학교는 약 25,000명의 학생이 재학 중이며 연간 예산은 약 10억 유로, 우리나라 돈 약 1조 4천억 원 수준으로 300명 이상의 교수진이 혁신 연구와 전문가 양성에 종사하고 있는데요. Mein Name ist Thomas Koch. Ich bin im Jahr 2013 an das KIT berufen worden und ich beschäftige mich hier mit einer wichtigen Fragestellung der verbrennungsmotorischen Energiewandlung mitsamt den benötigten Kraftstoffen hierfür. 코우 박사는 메르세데스 연구원이었습니다. 연구소에서 10년간 일하며 70여 개의 글로벌 특허를 낸 그는 독일에서도 손꼽히는 자동차 석학 중 한 명이죠. Im Jahr 2009 wurde das KIT, das Karlsruher Institut für Technologie, als Fusion aus diesen beiden Einrichtungen der Universität und dem Großforschungsbereich der Helmholtz-Gemeinschaft gegründet. 지난 2021년 6월, 코우 박사가 이끄는 KIT 연구소에선 전기차 환경평가에 대한 보고서를 발표했습니다. EU의 내연기관 종식 선언을 앞두고 독일 연방정부로부터 의뢰된 연구였는데요. Wir haben in Zusammenarbeit mit dem Verein Deutscher Ingenieure, VDI, im Jahr 2020 eine damals zweijährige Bilanzanalyse publiziert. 그 결과는 매우 놀라웠습니다. Die Elektromobilität keinen CO2-Vorteil hat, wenn man ganzheitlich die Produktion und den Betrieb der Fahrzeuge vergleicht. Sie vielmehr über eine Laufzeit von etwa 200.000 Kilometer sehr ähnlich ist wie verbrennungsmotorische Antriebe. 보고서에 따르면 전기차는 도심에서 매연을 내뿜지 않을 뿐 화력 발전 비중이 높은 전력 의존도와 전기차 소재에 쓰일 광물 개발, 폐배터리 문제를 언급했습니다. 그리고 기존 탄소 측정 방식은 포괄적이며 세밀한 측정이 이루어지지 않았다고 지적했는데요. 코우 박사는 보고서를 통해 자동차 환경평가 측정을 위한 새로운 방정식을 제안했습니다. EU는 지난해 10월 내연기관 신차 판매를 2035년부터 금지하겠다는 협의를 이끌어냈습니다. 하지만 EU 집행위원회와 유럽의회가 각각 승인 절차를 통한 법제화를 추진하면서 진통이 지속되고 있는데요. 석 달간 연기됐던 EU 이사회 표결이 올해 2월 재개됐습니다. 유럽연합은 2035년부터 내연기관 신차 판매 금지 법안을 통과시켰는데요. 이 법안에 독일, 이탈리아, 폴란드 등이 강한 반대 입장을 고수했습니다. 내연기관차 종식을 먼저 선언한 만큼 미국과 아시아 자동차와의 경쟁에서 높아질 불확실성을 우려했기 때문이죠. Erstmal im Grundsatz muss man sagen, diese Investitionen in den Cleantech-Sektor in den USA sind gut, weil sie gut für die Bekämpfung des Klimawandels sind. Aber sie bereiten uns auch zum Teil Schwierigkeiten. Deshalb haben wir die Antworten diskutiert, die wir darauf geben können. Erstens, Verhandlungen mit den USA bei der Auslegung des Gesetzes sind wichtig. Zweitens, eigene Investitionen. Und drittens, schnellere Verfahren. Ohne die große Flexibilität und Kreativität ihrer Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter
ohne ein reibungsloses Hand-in-Hand-Arbeiten von Bund, Länder, Städten und Gemeinden. 지난 5월 한국무역협회가 발표한 세계 전기차 수출액에서 독일은 264억 5천만 달러로 1위를 기록하면서 전통적 자동차 강국임을 입증해냈습니다. 2위는 중국, 대한민국은 지난해 대비 한 단계 올라서며 당당히 3위에 이름을 올렸죠. 유럽연합의 강력한 탄소 저감 정책에서 비교적 선도 국가로 군림해온 독일이 전기차 확대 제동을 걸고 나섰습니다. 전기차 시장에서 고급화 전략을 펼치고 있는 독일이 내연기관 보호에 목소리를 내기 시작한 속내는 무엇인지 알아봤습니다.